guys, kembali ke channel Sorry. Sekarang aku mau review apa kecil karena udah malam. Review squishy cuman satu, ini lagi di hotel. Ya, karena ini namanya squishy. Kalian tulis di bentar guys. Ini namanya squishy koni nggak tahu, I belum tahu bukan, pokoknya kayak gini, kayak kecil gitu di belakang. Kita buka ini aku beli di Pondok Indah Mall. Ini plastiknya doang, enggak kan. Ini dia, ini slow, ininya kayak koni kami ya. Squishy-nya kayak gini, kalau kayak gini gak tahu I belum atau bukan. Ini belakangnya, ini depannya, belakangnya, ini depan, belakangnya. Ini squishy kesayangan aku baru beli di Pondok Indah Mall. Banyak squishy loh di sana. Udah kayak gini. Dia kayak kebak. Oke deh guys, jangan lupa subscribe, komen ya di bawah ya, komennya ini I belum atau bukan, dan like video ini. Bye.